Merḥba yes-m, anṣuf yes-m ar taddart-nneɣ. Ass-agi-nni nexdem première édition n tfaska tisekla tamawit. Di ḥaǧa i nebɣa ad tt-nexdem acḥal ayagi-nni, di ḥaǧa i nebɣa ad nuɣal ɣur-s, d ayen nettmenni, d ttrebga-nneɣ n zik. Après, neqqel nettu-tt. Nekki zik-nni, nekk asmi meẓẓiyeɣ, tekkat-iyi-d jida tamacahut. Ḥemmleɣ ad d-tessers tamacahut. Ulac tiṭ ur s-qqareɣ ara i yimawlan-is ad terḥem Ṛebbi, yemma seg ma qqar-as, ḥku-yi tamacahut. Tura nekkini yewweḍ-d wass ur zmireɣ ad ḥkuɣ ara tamacahut i mmi. Amer, après, iɣaḍ-iyi yiman-iw, iɣaḍ-iyi mmi, bɣiɣ ad ḥkuɣ tamacahut i mmi, bɣiɣ ad yeṭṭes, ad d-isers aqerruy-is ɣef yirebbi-w ad as-d-ḥkuɣ. Yewwi-ten le portable, tewwi-ten l'internet, nettu akk leɛwayed-nneɣ. Après, nni-as nexdem lḥaǧa-yagi-nni, akked tyawin imi ara d-heddreɣ, imi ad nettjemɛa, c'est un plaisir, imi ara d-nruḥ ar uxxam-agi. Ahil-nneɣ d win ara ikemmlen, tura ad d-iniɣ la tournée officielle du village, anda ara nruḥ akk akka, anda ara nɛeddi f azniq-agi anda tella tfaska, arma newweḍ ɣer tejmaɛt, deg-s ad neldi tafaska-nneɣ, deg-s ad nwali ayen yellan di leqdic deg uzniq.